Portugal géint Spuenien, Halleffinall vun der Fussball-Europameeschterschaft. Et war e spannende Match, deen déi dausende Spectateure beim Public Viewing um Knuedler gebuede kruten. Am Kader vum Summer in the City Programm hat d'Stad Lëtzebuerg eng grouss Leinwand installéiert, fir d'EM-Schlussphas ze weisen. Déi ganz grouss Majoritéit vun de Fans hunn der portugisescher Ekipp d'Daume gedréckt. Optimistesch si se an de Match eragaang. Cristiano Ronaldo an ween ween nach? Nani? Nee nee jo dach allez Nani och nach. Zwee Goler a Spuenie keen. On va gagner 4 zéro, la même chose qu'à Lisabonne, sûr et certain. Dat ass de klengste Fan vun wou hei op der Place Guillaume ass. An ech soen nëmme, Portugal gewënnt haut den Owend 1 0 vum Ronaldo. Ech hat en Albdram, ech hu gedreemt mir hunn 3 2 verluer, mee ech mengen esou vill Goler ginn et net, ech mengen et gëtt 2 1 fir Portugal. Ech géif mol soen 1 0 fir Portugal. Ma och eng ganz Rei spuenesch Supporter waren op de Knuedler komm, genee sou iwwerzeegt vun hirer Ekipp. We're going to win! Two nil! On est les champions du monde de l'Eurocup de la dernière et je suis sûr qu'on va aller à la finale de Kiev. Ça, ça c'est sûr. I expect one from Torres, I expect another one from uh, Xavi Alonso to return. And I think Ronaldo will probably get one in as well. Portugal huet sech géint den aktuelle Welt an Europameeschter Spuenie gutt gehal. Leidenschaftlech hunn d'Portugise gekämpft a genee sou leidenschaftlech sinn och hir Supporter matgaang. Alleng e Gol wollt net falen an esou huet no 120 Minutten d'Eelefmeterschéisse misse fir eng Entscheedung suergen. Nodeems Moutinho an Alves fir d'Portugise verschoss haten, hat de Spuenier Fabregas d'Decisioun um Fouss. Finale! A por ellos! Olé! A por ellos! Olé! Thanks God we could win! It was fair I think because Spain was superior to Portugal. So, woo! C'était dur, c'était dur, mais on a réussi finalement. Viva España! Also mir si scho méi wäit komm wéi verschidde Länner. Véiert Plaz hu mir scho sécher. Voilà. Nee, ok, mir hunn awer gutt gespillt. Jo, mir sinn zwar traureg, mee ass lo net dramatesch. Voilà. An zwee Joer gëtt méi. Portugal, c'est Portugal, c'est bon! Salute to Spain, you win the good, you win the match, you win it well, so I hope you win in the final against Germany.